Anglong thanji abangpi Sami Monjumi Teronpi, non birta angton pen arjupon iktha. Pirthe along non ahut Science and Technology kepaprang kechatpik akai apor ahut ta Karbi Anglong ahavar lang kejun move, tovar ave, tovar dochit ta keklem kasa-oi, me rihing ave, school ave, school ahem dochit thanbang ave, okpran keso kachelang adim ave pusi Karbi Anglong ahavar arlo ke arnivang ta sonsuri akesung katora lapen kadure abirta si anong kachethang kilit klangdundong. Sonthotsi Karbi Anglong Autonomous Council pen town kehokpontang Manja town keparlo angkang kedo arat lang kejun move kesung katora kaningri hangjo hanghai pu abirta humridunlong. Karbi Anglong Autonomous Council pen kelang kepangkre ajok ningkan 40 aphrang pen kedo kithi Rengjeng a-PHE lang kepang pen alang tibuk angkro ta kebanthupik ajok vaklap anpinlo. Lasi Team Karbi Anglong aklengsarpo Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang prapjin pen Manja ahavar nanghumrira kanghon kangjinso pen Manja angkang Jal Jeevan Mission pen kedeng sai pachunra lang kejun move akesung pen pajokponpo pusi Manja angkang Sorkari Gaonbura mate SGB Lawrence Rongpi ahin pen ning chepathe pen rat apharman arjapsi pherangke athengno kachiningri alamthe nangchepaklangdunsi PM Narendra Modi kaningje Achhe Din Aayenge pu alamthe komantu ma pusi Manja arat atum tovar cholang pronglo. Manja pen Jonison Rongpi, Hills News, Karbi Anglong. Neli ahin pen mate rat ahin pen lo. Lasi Manja along PHE a-scheme kedotanglo. Lasi laso scheme abangke nelitum bihek ako alang abangke nelitum junlonglo. Ot sitame laso angbong ningkan ko-an ne abangke laso scheme aphan council pen sitame kelang pon kepangkre asonsi pini rat atum labangso alang ako ason kejun longle asonsi theklonglo. Lasi puthot ako ason mane labangso alang kejun longji aphansi neli media along kevangji alam kevang pen sampai kabar. Neli pati krimiklo, prapjin pen non kevangjilang budget session ahut sitame assembly along non dobomlo, lasi kethe keding atum lapen ke MLA atum lapen ke CM lo lapen ke King of Karbi Anglong atum aphansi neli pati krimlo. La Manja town parlodet pen aphi lahai akerap sitame mate lahai a-scheme sitame council hoi pen nelitum a-town committee, Manja town committee angkang arlo nangpale ponpo. Lapen ke rat atum reng dor mi pen do thakpo lapen a-offer sitame ponpo. Lasi la kejun alang sitame nelitum non kevangjilang apor abang council a-scheme hoi pen. Ajat scheme lo, central scheme, ajat scheme lo, si lason avar side lo kimo tangte nangpale vekji aphansi neli ahin pen neli pati krim pati lo. Lasi kurang turun aro. Long long ni alangtum kituk do, sitame non abangke longlor ajoine pen atheke chipi laplo, atheke barikha alang, atheke arve kejang ahut longlor alang kaheno, lahai chethai vanlo, lasi kejun alang kasiksak katora dopiklo, lasi labangso ajoine si neli pini ladak Manja arat, Manja angkang isi aphan kepachinidun alamthe abangke neli, lasi neli hoi pen abangke lalo, chipi alam abangke, lasi Dak Dhaniram Ingti arong. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati Dhaniram Ingti arong amethang kacheleng atovar edon inut cherap chetusi tovar kepangthai asai kedengpon. Tovar kacheleng kemesen kavedet ajok ajo phirlo se kachelang mate kedam kevang kasiksak ajoine lapen kedam kevang mesen nangji pura pini adap porphai 8 apor malom pen pangchengponsi arni kangsam porphai 5 alom an ingtonponlo. Lapen idon inut arat atum chetongdunsi bang 50 arat atum cherap chetodunlo. Lapen langbung langplet along haihui sangti hai kethokpon. Lapen non charibom Karbi Anglong Autonomous Council Tuliram Ronghang aphan komantusi labangso atovar sorkar ahin pen nangkerap poma pusi kachiningripon. mekar do-an pen itum kachingrum arat atum an pen alangliphan tame akero pilo. Lapen lason thaksi labangso ali lake itum dak Inglong Ingpi asai lo, mate lapu Inglong asai nathu isi Mukak Langsun pu ke-ir do. Langsun along tame labangso tovar pensi dambom chelengbomlo. Kelangdam lapen kevang atum arnivang sitame do. Labangso tovar kangram eng pen ajoksi pini itum rat atum thurpak pen rong aso atum pen chingvai. Si labangso asai enponlo. Si nelitum kepleng ple do-olang, nelitum ha Mukak Langsun pu along an sitame itum kapeplengponji aphansi nelitum mangponbomlo. Ansose chot, si labangso asai along kadokave sitame ardi nangpidun pen nangcherap nangchetudun aphansi choningridunlo. Langsun an sitame kapeplengji aphan. Si penang an itum dak ali pi pen Langsun an ke kilometer 3 ba kilometer 4 bak dokok lahai. Si labangso ajak keding len apotsi nelitum pini rong arat atum pen sitame un an asai pen itum methang ajakong pen itum klemponbomlo. Kepleng ple do-an sitame mo ajir keding aphan kadokave atum sitame labangso asai along nangkedengdunji aphan lapen nangcherap chetudun aphan sitame itum rong pen choningriponlo. Lapen itum mekar do-an pen choningrilo. Si pini labangso asai along itum kachingrumpet kalilang sitame non kevangjilang an abangke nelitum un an pen kacherap lapen kachingripon thekji aphan sitame kadokave sitame ahirjume longponpo pusi ningkelo. Lasi kadokave aphan sitame choningri parpiklo. Labangso ali sitame itum asar kachinghon-elo, Jirem sar pensi labangso ali itum Dhoniram Ingti arong pu Edemphar apharman alanglisi asai dengponlo. Si non mat pleng pamemelang sitame alangliphan choropiklo, alangli itum along kadokave keklem kapeme lapen kapechun apot sitame alangliphan chorolo, kurvangthu alangliphan sayo isulo. Ansose alanglok sitame arnam hirjume lapen rat hirjume pidun nang. Pini nangtum labangso asai keklem along la kepan chot ma mate kopipi asai lo nangtum keklem? Likbuk likbor keklamkle din sitame itum sangti arlong asonsi angrumsi thokponlo, orponlo. Kapeplengponlo. Non kevangjilang ta nangtum rong pachingthurji aphan tovar pamesenji aphan kopi asai kedeng aphan akemangpon dolo? Nelitum akemangpon labangso asai kedengponji ke sand gravel non ma labangso asai plengklelang. Kethoktang plengklelang sitame kapeplengji aphansi nelitum akemangpon chedolo. La jitu aphrang sar surtang ali an abang sand gravel peklo-etji aphansi kachingripon peklo. Karbi Anglong Autonomous Council keparlo Block Development Board Chairman Jornal Ronghang ahin pen 16 nong Nomati MAC constituency angkang Okereng Madartoli, Rongkimi lapen Nihang Ingti arong lang kangten ponklin adim an Ronghang asangho pen kahumri dam. Jakhong 16 arni Diphu Assam ahavar Covid positive aphai nangkejumji kalisi nangbatbomsi theklong. Along pen along containment zone bikok aphi ta kachere ave, lapu vaccine kachepidam along ta isivetsi thekponlong. Vaccination for all pu amat kachepidun aning kehang Diphu Rongkhelan Don Bosco Center along Covid protocol patepek social distancing ave chonpro chonjam asonsi thekponlong. Lasi havar arat atum an aphan choningrilo Covid protocol patepek ponpeji aphan. Nelitum Hills News Karbi Anglong ahin pen nangchoningrilo. Diphu pen Kabin Teronpi, Hills News Karbi Anglong. Atum aphan Dongmukak ahavar non malom lang kethe pen ahem arit kanglum-et. Kethe Rongpi arong, Kaijasora lapen Hori Taro arong arat atum lang kethe pen kesung arat atum aphan EM Lunsing Teron ahin pen sang lapen tangka 2000 kerap kepajirpon. Arun Ingti Kathar, Hills News, Karbi Anglong. Aso kepho atum aphan Lunsing Teron akehai, EM sir pen akerap pajirponlo. Atum aphan EM sir Lunsing Teron pen pini laso kesung kepho atum aphan akerap sang pen chenglo, tangka ta piponlo. Lasi son thaksi lang kethe kanglum, Kethe Rongpi, Kaijasora lapen Hori Taro arong. Lasi laso kadokave kesung keboi aso kepho atum aphan Lunsing Teron akehai, EM sir pen akerap pajirponlo. Ongdung a-Karbi atum ke chotiki pensi kereng-i, barla apor lote sok katiki pen dode sangse. Jakhong niphai 15 adap apor malom Phuloni constituency keparlo Senthar ahiti pen kahelo kilometer 2 bak doji arong Chapong Khorsing Kro arong along Longkoi Welfare Society atum pen aningkanvang ason sok ke-e ajir mate kacherap asai dengpon. Labangso asai kedengpon along bang pharo sose arat atum chetongpon. Labangso a-Longkoi Welfare Society pining an ningkan 4 an plengtanglo. Laso a-welfare bikok pen ajok Chapong ahavar penang an kachotiki arat atum akesung pen jokponlo pusi ongdung Chapong arong arat atum pherangke aphan pachinidun. Longkoi Tisso Welfare Society akongchunbang Babuson Tisso pen Karbi Anglong arat aphan pachinipon labangso a-society amahang pathekdet pen kachingthur asai thekpon longlo. Lasi arongtin a-Karbi arat atum ta lason le mangponte ansose Karbi arat ta kachingthur anat paprangdunpo pusi pachinipon. Phuloni pen Probin Taro. Aphrang 10% anta ave. Aphrang ke nelitum ta abangke lason ajir aroi ajeng pujalo ison abangke. Sonni abangke nelitum pindana cherapdun ta penang lo. Ba jadong mang aning karong pen laso abang kachali so aning hang pen ta. Penang atum pini clear dun pono ba kaprek dun pono. Ko lason abangke aning angsam pen labangso nangcherapdun atum ta. Tangte la pini labangso asai along bang ko-an nangchetongdunlo? Eneke pini nelitum eneke dak phli ke jalam do. Lasi dak tin tame thak jam. Along le dak belong song le kethe song kali. Kadokave pangrum-et pen bang ko-an bak dopo armu chetong? Pini bang 100 sose armu chetong. Bang 100 sose armu chetong. Chetong. Ante neli arjuselang nangli pini lason society keklem pen nanglitum kachingthur ponsi chethek ponlonglo. Lasi ongdung arat Karbi arat aphan nanglitum lason klem te meji pu nangli isi kamatha pon mate pachethak pon lason nangli dui ma? Neli so abang isi message kepi angtung Karbi Anglong arat atum aphan lahenlo. Kedamtang tame nangtum media imida penang an apor me vangbom. Pen labangso vangbom ahut tame neli penang pachinpon. Je pini educated section atum ta penang an Karbi Anglong along dolo. Sitame council along mate government sorkar labangso avarsai kelong abang kom. Pen ke ilitum Karbi Anglong abang, especially Karbi Anglong abang ke chutuki chutukam abang ke itum avarsai abang do. Pen pini nong, penang nong het tame ilitum society in ban tame agriculture labangso a department pen sabun mana kerap. Sitame council sector abang le ilitum Jorhat Agriculture University, Karbi Anglong, Diphu labangso research aso RARS along tame Regional Agriculture Research Station Gabrela along alangtum machine atum nangkeraplo. Lahai kedo ye kedamtang media machine along machine alangtum nanghanglo. Training nangponlo neliphan along along training nangponlo. Lasi labangso training along pensi nelitum isuman akerap ta longlo, pen charli charli longlo. Pen laso kheti keklem pen, nelitum sai klem pen, ale do abang ke pini, aphrang ke ongdung arat atum abang ke, pini jutunlo pulote ajo van sang ave. Apiri han abang helo pilamlo. Tapi nelitum aso abang to chapong area angkang abang ke, pini mane hem sok sang ave abang ke aphai komlo bon. Nelitum theklong abang ke. Aphi laso abang nelitum keng ako abang ke mo nelitum a-credit nangpi nelitum ke, komane ke nelitum aphan criticize abang do. Staff chuning pen amang nelitum aphan credit nangpilo. Je nangtum nangjapon mesen pu abang ke. Pen penang atum pen klem aklemlo, chingho chingho lo abang ke. Nanglitum sitame angthek chelongponlo. Angthek chelonglo. Labang ekdom positive lo lake, lake klem. Nangli abang, pu abang do ma hadi. Pu an pu papanung ko, pu anung. Pini abirta lapu-an si kangtonpon iklo, lang-ikbom tame Hills News Karbi Anglong, kardom.